tego pojedynku. Zajmuje 5. miejsce, a przed nami walka o złoto. Dokładnie, dwóch zawodników z Azji. Azja generalnie zrobiła bardzo duży progres i uciekła tak naprawdę Europie. O, ładny tutaj nurek i wykonanie akcji technicznej za 2, następne 2 za wózek. Teraz ręka, głowa. Ale świadomość zawodnika z Kirgistanu. Tu jeszcze wskazuje, że gdzieś za palce łapał Kazach. Tutaj Ale dziwię się, że przeszedł na uchwyt ręka, głowa, gdzie tak z łatwością zrobił właśnie wózek, wykonał. Przetoczenie, jak to się mówi u nas, po plecach. Można to zrobić, można w moście, i od razu przeszedł do innej akcji technicznej. No ale wygrywa w tej chwili 4-0, 2 akcje zrobił za 2 punkty. Myślę, że to jeszcze tu na pewno będzie wiele akcji technicznych. Ładne zbicie tutaj. no, Kirgiz pierwszą akcją sobie troszeczkę ustawił. Pierwszą minutę walki. Bardzo fajne to zbicie robi, że najpierw robi, jeżeli zawodnik z Kirgistanu idzie do jego ręki, on najpierw robi napór i później odchodzi ze zbiciem takim. To pierwszy raz widziałem, podoba mi się coś fajnego. Teraz uchwyt skrzyżny, wypychanie, 2 punkty następne. Ma rękę złapaną. Ale spojrzał się na czas, nie chce robić, ciekawe to jest, bo wcześniej też go oglądałem z zawodnikiem właśnie z Mateuszem, kiedy walczył. To samo, mógł zrobić punkty w pierwszej rundzie, nie, tutaj się spojrzał na czas, zobaczył, że dopiero minęło 1,5 minuty, wygrywa 6-0, mógł zrobić wózek, bo miał rękę, ale spojrzał się na czas, mówi nie, ja sobie jeszcze powalczę. Jeszcze No to jest chcę. ciekawostka dla mnie. Tu ręka, głowa, znowu uchwyt. Ciekawe, czy coś by chciał robić. Musi przerwać, tak No. jak jeśli się z ręką, głową tutaj delegaci bardzo mocno na Tak, konferencji technicznej zwracali uwagę, jeśli się zawodnik zatrzyma, najważniejsze przerywają. zdrowie, trzeba przerwać. Co innego jakby od razu. Od razu wszedł na rzut. Znowu uchwyt klamry skrzyżnej. Oj, ładne biodro krzyżowe za 4 plecy, tuż. No, podoba mi się ten zawodnik. Bardzo ciekawy, trzeba zapamiętać. Tak, wyszkolony technicznie bardzo dobrze i on wychodząc do walki wiedział, po co wychodzi. Zdecydowanie przewagą techniczną wygrywa 10-0. Bardzo ładna walka, także na pewno kibicom się podobała. Złotym medalistą w kategorii do 63 kg Zolman Sharshenbekov, Kirgistan. Ogromny szacunek i do sędziów, i do zawodnika. To jest też ważne, trenerze, o takim właśnie podejściu, o którym też wczoraj wspominaliśmy. Ale przed nami, drodzy Państwo, Dokładnie, to jeszcze ciekawy- wejdę w słowo, że to jest właśnie, to jest szacunek.